Emabunda mfethu. Yebo Sibuda. Mfethu kunenye into eke yenzeka baba. Yeah. Nayi into eyenzeka Mabunda. Yini le? Bengisefonini notata. Okay. Yeah, utata Apostle Bede. Yeah. Makwenzeka mfethu ngisefonini notata. Ngikhuluma naye efonini. Yeah. Bengisendleleni ngihamba. Into eyenzeka naye mfethu Mabunda. Into eyenzeka ukuthi ngisesefonini kanjalo. Bengimuzwa but ngokuhamba kwendlela noma ngokwelocation ngangasamuzwa yena bekakhuluma. Inkinga bengekho kuye but inkinga ukuthi mina kunendlela bengihamba kiyo eyenza ukuthi ivoice kababa uBhede ngingasayizwa, ekatata ngingasayizwa, ngendaba ukuthi indawo engiyi-network ayidonsi. Ngifuna ukuthini Mabunda? Sibu. Kunabantu behamba noThixo mfowethu. Ey. Bamphilela uThixo. Yebo. But ngenxa yendlela abayihambayo. Ey. uThixo mfethu hayi ngoba engakhulumi. Uyakhuluma. But inkinga yindlela abakiyo. Ey. Mabunda nginela ukushintsha mfethu indlela. Ngabe sengiyamuzwa utata. Yebo. Yemabunda ngifuna ukuthi namhlanje eSouth Africa mntana sekhaya izono noma izinto ezimbi esizenzayo ziyayivala ivoice kaThixo singakwazi ukumuzwa. Hayi ngoba engakhulumi but indlela esihamba kiyo ayikwazi mfethu uThixo akakwazi uThixo ukukhuluma ngoba ngisho namhlanje awukusuka kulabo bangani, awukusuka kulabo bangani abaphuzisa utshwala, kulabo bangani abakwenzisa izinto ezingekho right. Bawumuza uThixo ungadakwa kodwa unela ukudakwa usamuza uThixo, awukusuka kulabo bantu uzoba right. Wangikhumbuza indaba kaAbraham. Yebo. Uthi uNkulunkulu kuAbraham, Abraham suke endaweni yakini. Ngoba sometimes uNkulunkulu uyafuna ukumthola uAbraham. Kodwa akamtholi. Inkinga endaweni yakibo kukhona abanye onkulunkulu abadisturba ivoice kaThixo. Hey, madoda. That is why Abraham kose asuke endaweni yakibo. Mabubu. Ngoba uNkulunkulu abamkhonzayo laphaya akuyena lo amkhonzayo. Hey, Mabubu. So the reason uThixo angasazwakali kuAbraham, ilocation kaAbraham iyamfosta ukuthi asuke. Wanele ukusuka. Wanele ukusuka wamuza uThixo. Sizothi nakuwe namhlanje akusuke esicukini ngoba noJesu ncekuyami nabekanayo irevelation after sekayenza ama-miracles bekasuke esicukini ahamba ayokhuluma nobaba. Sizothi kuwe have a mission yokuthi usuke ebantwini uyokhuluma noNkulunkulu wakho. Uzothola amandla. Uzothola amandla.